pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon, Tabe. Martes ngunyan, 9 de Septembre taon 2025. Minarespeto naman kami sa lambang miyembro giraray kan, familia sin kan sosyudad. Programa ng Bicol Target naglalaom na iguana po ni resulta sa maghapon niya tong pagpagal, trabaho, hinguha, sakripisyo siniba pa. Sa pagyan kang padagos niya tong panarig asin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sundo na kitang alas 5 ang hapon kasabay ang tropa. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Diretso na muna kita na istorya dyan sa palibot. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si Karen Nicole Ala ang nasa primero tabing linya da. Karen Ala on the spot report. Karen, good afternoon. Go ahead. Yes, thank you. Thank you very big, Tabi Sir Pio. Walong mga lokal na gobyerno sa Bicol Region ang ipig-on rangon niya na aldaw bilang mga regional winners sa taon na ini kan Rafael M. Salas Kaunlarang Pantaw Award sa recognition sa mga most outstanding na LGU sa pag-localize kan population development agenda sa provincial category. Nanginotan ang probinsya ni Albay sa recognition. Asin miresibi mismo ni Governor Noel Losal ang onarakan probinsya digdi, mantang ang probinsya kan Catanduanes, nag-second placer naman sa recognition na ini sa provincial category. Sa city category, nangenot ang syudad kan Naga, kung sain si dating Vice Presidente ng Union Mayor na kan syudad, Mayor Lenny Robredo, ang nagresibi kan onra kan sa mga matayumpong syudad digdi sa Kabilok Polan, ang syudad kan Sorsogon, iyo ang nag-second placer, asin ang Iriga City, iyo ang nag-third placer. Sa municipal category naman, Sir Pio, ang munisipyo kan Barasman ang nanginotan, munisipyo kan Ginubatan ang second placer, asin ang munisipyo kan Karamoan ang third placer. Ang award na ini, sinabing itig sa tao sa sarong lokal na gobyerno kada taon, pag ang lokalidad nagigibong malocalize ang anuman nga programa kan Commission on Population sa population development, apera kaan kung nagigibong i-optimize kan lokalidad ang oportunidad sa population development, asin man kung maray ang lokalidad sa pagsolusyon dangan address kan mga issue kan POPDEV sa sarong lokalidad, bali nanunutaran nato na nagsisibikan mga plake asin na cash prize, mostly Tabi Sir Pio, mga local chief executive o kaya sa mga mayor o governor kan sarong lokalidad. Yan, Tabi Sir Pio, ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa istorya. Karen Ala on the spot report. Mientras tanto, dyan daw kita kay kumpadring Alarmario. Alarmario on the spot report. Kumpadring Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead, man. Salamat Paday, referred na sa Committee on Rules and Oversight as in Environment ang resolusyon ni City Councilor Attorney Butch Lucila na adalan giraray sa paaginin legislative inquiry
ang ordinansa kan Legazpi manungod sa solid waste management. Ini ang update mo niyan sa regular na sesyon kan Sangguniang Panglungsod. Unsain ang resolusyon na ini ipig-presentar man ninda City Councilor Buslusila asinan sa iyang counterpart na Youth City Councilor na si J.An. Mustaza. J.An. Mustaza. Kan barangay Kagbakong High School, Senior High School. Mga ano yan ni Angel? Kabusis na Angel, tapos kapandokon. Nasa lahi man talaga. Sabi ko nga pwede na salidahan kayo si Angel. Tugang pala tabi, kumpadre ngal. Tugang ni Angel. Talagang maray ang kunyan. Matibay na Maray ang pinagapod na kunyan, maray ang pigapod na genetic line. Baka niya ako maging cum laude man ini. Ano kay Angel? Sige. Pero si Sayan mas bagayon. Ay, no comment ako. Yan ang safe na simbag. Baka may magkulugan buot, Your Honor. Ayaw ko munang maglaglag. May relasyon sa mga ralaglaganan, may ikaklarify naman kita taod-taod. Tamas magayon ito kung padring al na naiidukar ta ang tao. Sige, go ahead. Sorry na yan. Sa kan mga luminis na Aldo, kaya baga pa si Mayor Isiam Ismail, nagpaluwas sininin executive order, ramdam ko, executive number 1, na pig-request niya sa mga barangay sa panginot kan binilog man na task force sa pamayo kan City Engineering Office na idiklag sa mga baradong line canal, rilinigan sa mga parisalog na nababarahanin mga kausakan baha. Na diskubre lalo diyan sa may area Canoro site na ang kausa talaga kang baha dahil sa mga tambak na basura. Na human ini ang problema sa iba pang mga barangay kan Legazpi. Ang Legazpi ko niyan, iguan na eksistidong Solid Waste Management City Ordinance number 0017 Series of 2009 na may pinalidad ang mga manadakop na magtapog ng basura sa bako-tamang lugar. Ang mga barangay, iguan naman kay MRF o pag-obligar baga sindang MRF Material Recovery Facility. Lang kanina, yan ang ideya kung nga gusto ribihon giraray ang sangguniang panlungsod asin madalan kung saan talaga ang problema na nagiging araw kayo apisar kan existidong ordinansa na yan. Kaya yan ang plano na magkaiguan ng legislative entry para makapagpaluwas din another recommendation na sanggunian panlungsod in end of legislation kan dapat nagibuhon para ma-implementar ng tultul ang ordinansang iyan na nakaka-problema kita sa mga line canal, pati mga salog dahil kan baha, dahil nga tabararado ang bulusan kan tubig. Roger, tada, sige. Yan, sabi pa ang informasyon alis Sangguniang Panlungsod, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre ngal, hali po diyan sa Sangguniang Panlungsod. Alarmario on the spot report. Igwa na po kita nin 14 minutos luminapuas ang alas 4 nin hapon so mga nagluluto tabi dyan o naghanda na kan pamanggihan pag kurukas kasunat uyan na bagaw madali na naman an oras. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good afternoon, please go ahead man. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon po sa tayo mga paraan tabay. Mas magaling ako duman. Dai ako nin ano pa man na binuhian. Bata padaba mo ito. Ano? Bata padaba mo ito. Tiglilibre mo nga nito kay barbecue. Sige.
Anyway, Sir Pio, sa mga dugang tapapong bareta, hinagad ni Konsehal Butch Lucila, Pamayokan Committee on Laws, Rules and Oversight kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi sa City Police Station, digi sa Legazpi City, napakusugonan sa inang pagkondukta nin public warnings as in information campaigns para masiguro ang kaligtasan kan gabos. Ang nasabing kagadan po, Sir Pio, ginibo ni Konsehal Lucila sa pagiging sarong resolusyon na inaprobaran na ngunya na pagkahapon sa ginibong regular na sesyon matapos itong insidente dyan sa barangay Lapu-Lapu, Legazpi City. Yan. Kung saan ang biktima ang sarong babae na may nagsagin-sagin baga Sir Pio na may concern sa iyang behikulo, kan magbabaan biktima sa iyang sakayan, may nagsasalisi na nagkukua kan sa iyang mga pagsadiri sa laog kan sa iyang behikulo. Sa nasabing resolusyon ni Lucila, kay puha naman sa pakusugon kang Legazpi City Police Station ang sa indang mga informasyon, mga estratehiya na pigtatao sa publiko, tanganing maibitaran ang siring na pangyayari dahilan sa pagsasabi na po, Sir Pio, na ang siring na mga pangyayari ang nairehistro naman sa pagtaraning ng mga munisipyo digdi sa probinsya kan Albay, kung kaya dapat man na matauanin na sufficienteng informasyon ang publiko kung paano maibitaran ini, as in paano maiwasan ang siring na mga pangyayari. Apera kan Sir Pio, nagkatara pang mga resolusyon as in ordinansa ni Pigpusul Digdi, kaibahan itong pagtaon ni na additional subsidy para duman sa mga eco-aids digdi sa syudad kan Legazpi. Pero iyan na Sir Pio, day pa siya natutukar digdi na pig-refer pa ini sa nagkapirang mga komitiba and trotod taon day patapos ang regular na sesyon. Makakuha ko niya oras ni Konsehal Butch Lucila na siya man ang proponent kay ni. Tanganing mas may paliwanag po, Sir Pio, kung ano ini yung nakapalaman digdi sa ordinansang ipigbubusol niya. Roger, kopya. So yan po, Sir Pio, ang mga pangyayari pa digdi sa Session Hall kan Sangguniang Panglungsod kan Legazpi, Angel Mostaza, DCG. Thank you so much, Angel. Angel Mustaza on the spot report. Aber daw, magsorbi mo na kita. So, nagkapera man na nagantabay gayon dyan sa programa. Siyempre, yaon dyan si Amigong King Rehinaldo. Maray na hapon tabi, Amigong King. Mabuhay ka and best regards sa familia. Gusto tabi nindo na mag-uro istorya kita kaso developments ko niyan, very recent developments duman sa House of Representatives tabi, so mga congressman, so try committee hearing or duman na sa tingog kan banwaan, taduman taman bagay ini na buksan kasubago. Aber daw, ang sa kuyang number is 0942-670-1195. Sa smart yan, 0942-670-1195 or 0960-730-115. Yan. Kung gusto nindo tabi ngunyan or sa aga, tabi. Iba kaya so audience man pag-aga, medyo dakol maning diit, buda paghapon diit. Aber daw tabi, gusto nindo ngunyan or sa aga, tabi. Igwa maning sarong nag-text. Good PM Boss Pio, always on check. Sa tuyang paradangog from Ligao, yung biyahero niya to aber daw ta. Gusto ni dong yan o sa aga. Igwa maning saro. Tukara na ngunyan, sabi ni 446. Si El Viajero, tama, 4498 si El Viajero ini. Si Madam Rose nguna nag-upload, iyo pa nini sa tuya manasuki. Madam Rose. Good afternoon. Good afternoon. Padagos mo dati sa pagparahaluya. Ipadagos ko na. Padagos na. Kapag-pagod ko na ako nakakadangog mo niya daw. Sige, nagusa na yan. Pagparahaluyon. Salamat. Si Madam Rose, nagrahid na. Kumusta sa Indo dyan, Madam Rose? Kay Madam Len, kay Tata Floring, nagrahid na. Tata Florenyo. Budaki Snow, yan.
Ay nangunyan si Jiang tabi, Madam Rose. Tulo pa, duwa man sa nasunag, tulo man sa na, gibunta daw na mga 5. Diit pang kutok sa ko tabi. Si El Viajero, nag-apod na lugod si El Viajero, subarkada ta. Hello, sir. Sir, Boss Pio, good afternoon. Opo. Ay, tanayan, tagaro circus na baga duman. Alagtakan na baga, dahil mo na ako po sa imamang si Jewel Billion na iba, mapawala o patawo. Dakol kitang kuan, iido karon ta naman ang sa dirita. Tanganing makakunya kita, makapag-conclude kita ning Garo wise na baga na pigil kuan. sa duman sa podium. Ya tabi sige. Ay day ko nahihilingon yan si kuan. Day ko nahihilingon yan so platika ni Senador Joel Villanueva. Day ko nahiling sa platika. May press conference na. Iko, ano, Berda. Day bali tabi. Taso nag-press conference ka subago si Jinggoy na Estrada, si Senador. Sige tabi, sir. sige boss, tabi. Ay, gananin ko niyan. Uminapod na si El Viajero. Yogon mo an. Si Porcos. Kunyang padit pa. Tulo na ito. Anak ko niya na ini. Oh. Yan. Mga dua pang dagdag. So nangyari man ngunyan sa House of Representatives tabi. Yan. House of Representatives. Yan. Tapos nainot sa Senado sa Senado yan. Ngunya naman so try committee hearing. Ber saro pa gayud na apod o duwa o text. Aber daw tabi. Niyo kita na makitag paradangog pala no. O di arog ka ini. Igwa pa nin siyempre day mahahali na may mauuyam sa satuya the way we discuss things, lalo na kung ang nadadangog ninda is bako itong gusto nindang madangog susog sa saindang interpretasyon kan issue. Yan. Mataram bias ngaya pigsuportaran mo ngaya si une. Pigsurog mga si une. Pigtakloban mo ngaya si une. Yan. That's the danger lang po tabi kan pagkakaigwa mo nin sistema na tutukaron mo ang issue ning kunyanin so as cold as cucumber. Kumbaga as factual, as reasonable, as logical and legal ang pagtukar kan issue. Kaya lang, in the process, sa pagtukar mo kang issue ngayon, kung arog ka ng sistema mo, may mauuyam nga ni tananata. Igwa dyanin makakadangog na, so sa imong pigtutukar, bako pabor, duman sa saindang, gustong madangog na susog sa saindang interpretasyon kan issue. Or, bako pabor, duman sa saindang pinagsasabayan na personalidad, grupo, or organisasyon. That's the danger. Pero sabi na nga ni, pagyaong ka sa pag-interpretar kang lay o pag-interpretar kang mga pangyayari na pigkukonsiderar mo ang mga datos, ang mga empirical data na igwa kanin huruhararom na pagkukonsiderar kan mga bagay-bagay, meaning to say, bako sa nabaga itong pag may mahiling kang nagpahayag sa TV, nadangog ka nagpahayag sa radyo, nabasa ka sa dyaryo, nahiling mo sa internet yan sa mga newsfeed, makonclude ka na tulos. Yan. Arog na kayan paano kita sa mga Pilipino per de los ubos mahiling sa TV, mabasa sa dyaryo, mabasa sa internet, madangog sa radyo, conclude tulos kita. Kunyan iyan. Very dangerous tendency iyan tanata. Ang konklusyon na yan paminsan na basado sa hilaw na interpretasyon, it will breed more controversies. Di kita madadara sa tamang direksyon. Anong gusto tang sabihon?
Yan. Kasubagong aga, tukarta sumanungod baga duman sa pahayag ni kan mag-agum na diskaya. Ano? So mga resource person ngunya na ako unta sa dai ang konklusyon kan tao, ang sentensya kan tao, ang public opinion kan tao, ining mga diskayang ini mabas na. Iyon na yan ang totoo ba ko? Hapot ko lang yan. Totoo ba ko? Ano ang interpretasyon ng kunyan kan tao? Ining mga diskayang ini, mga mabas na. Iyon na yan. Nagkuha na duman tulo sa konklusyon. Yan. I'm just stating a fact. Na iyon na yan ang konklusyon niyan kan mga tao. And no matter how logical, reasonable, and legal man halimbawa, an sa inang ipaluwas na pahayag dyan, lalong-lalo na dyan sa investigasyon kan Senado, budakan House of Representatives, dipisil na pong mabirik ang opinion kan publiko. The only thing na makaka-exonerate sa inda is kung sa angatan na sindanin kaso sa korte, ang korte dai po nagkukonklud tulos. Ang korte pig-aadala nin marahay an mga datos, an mga data, an mga impormasyones, evidensyas susug sa rules on evidence and rules of court and rule of law. Dai dyan nagkukonsiderar po nin public opinion. Ang korte dai tulos minasintensya basado sa nasana pahayag na nahiling sa TV, nadangog sa TV, nadangog nahiling sa internet, nabasa sa internet, nadangog sa radyo. Bako, bubuting kayon pang evidensyas. Ang apod kaan, i-examinar ni daan mga evidensyas kung igwaning probative value. Yan. Now, saro baga duman sa naunambitan kan mga diskaya sa indang sinumpa na salaysay. Nabanggit kasuhapon sugrupo o kaya si Congressman Saldico. Yan. Nabanggit pangaran ni Congressman Saldico among others na igwa ngayang nagkakahuron sa mo, sabi ka itong mga diskaya, duman sa indang salaysay, sa indang sinumpaan na affidavit. Igwa ngayang nagkakahuron sa mo na kaipuhan ngaya, itao na nindo supara kay Congressman Saldico. Yan. 25% ngaya kan mga projects na kung anong mga project iyan, flood control o kung anong infra. Ngunyan sabi ta kasubago, we must be very analytical. Yan. Pag-adalan ta ang sitwasyon, dahil tulos kita mag-conclude na masentensya naman kita. Ay, korupto nga yaso na pangaranan. Ay, nagdilin siya nga yaso na pangaranan. Sa totoo ba ko? Igwa na naman yung nag-conclude ka yan. Dilingan na nga talagang ngayon nagdilin siya nga ya. Nagdalin siya talaga ngaya. Maiyon na naman natataramon. Pero, sa sarong persona o nagkaperang personas na diligent tabi na nag-aadal kan mga pangyayari, dahil tulos ika na-conclude. Sabi ta nga ni kasubagong aga, itong statement ni Diskaya, kung sa korte, it won't hold water. Dahil nipigapod na probative value. Dahil ning gabat nata. Si Diskaya nagtataram na igwaning persona na nagtataram sa naman na kaipon, itao mo na ngayon sa ko, so 25% tangani makaabot na duman kisaldi ko. In so far as probative value is concerned, hearsay ito. Iyo bag so taramon ta kasubagong aga. This is not in defense kay saldi ko bako. Sabi ko na nga ni. Remember kasubago linatag ta sa foundation kan sa tuyang istorya. Sa pag-interpretar niya to kan mga mga pangyari, igwa talaga ning ma-interpretar na ay ngaya pigdipinsan mo sa iyan, ay ngaya bayad ka ngaya ka ini, ay ngaya uni ngaya. Because sunadangog mo
bako susog duman sa imong interpretasyon na ginibo mo tulos without diligent study. O ang ngunyan, anong nangyari? Aparisir na ni kunyan, ni Diskaya, the same person na nagdataram na igwa ngayon kaming mga kahuron na nagsasabing itao mo na ngay so 20% kung araw ka ining kantidad ta dapat makaabot na ngay sa speaker, makaabot ngay kisaldi ko. Pag abot baga duman sa House of Representatives, anong tinaram? Unin na po, tandaan nindo ang tinaram. Dai po ako nin personal knowledge. Kung baga talaga iyan, totoo ba ko? Sabi ni Diskaya. O, dahil ngaya ako ning kontak. Dahil ko ngayon nakakahuron. So, laminti ngayon, nagtutubod ako duman sa nagtataram sa sakuya. O, iyunan supig sabi tatabi na dahil kita basta-basta mag-conclude, tatibaad, madara kita sa salang konklusyon. O, bako, in that sense, onitabi, na-exonerate na, daining probative value, itong supinirma na sa laysay ni Diskaya. Bako, o anong mangyayari? Questionable na an sa indang mga pahayag. Kaya baga sabi ka sa tuyang nag-apod ka sa bagos, El Viajero, garon na ngaya muro-muro. Sisay na ngayong tubudanta. Bako, ngunyan kung halimbawa, igo pa ni pigapod na hearsay rule sa lay, pag ika nagtaram, dapat igwa ka ning personal knowledge. Ara mo kung ano so nangyari, ika mismo so nakatestigo. Pero kung nagtaram ka sa nana, ini nga ipapaabot mi kiuni. Uni nga dapat pigpapaabot mi kiuni. Hearsay yan insofar as si Diskaya is concerned. Hearsay po yan. Bako, so konklusyon na naman kan tawo na korupto nga palang talaga ngayon nagkuan ngayon ning araw kaining kantidad. Bakong napulinas na naman ito. Iyon na ayan tabi pigasabi ta. Let us be very analytical and critical. Kaya lang, ang problema sa tuya, kada bes na iguaning issue digdi sa Pilipinas, we are taking, igwa na nin mga, pag nahiling sa naan bareta o kung igwa na tulos nin ready ng konklusyon na sa pagtubod ninda, ito ang tama, asin sala si une. Igwa na sinda ning konklusyon tulos na guilty na si une, asin susaro, bako, iyon ang nangyayari na ngunyan, tulos kitang minakonclude. Kaya anuman na makakaluwas na mga developments, mapagaltan ng mabirik ang opinion kan tawo. Lalo na kung nakapag-conclude na sinda. Duman man kita malaog tabi sa puntong dapat konklusyon kan tawo so tama. Susog sa lay. As in susog sa rule of law. Nata, habutang makaarog duman sa Indonesia. Ang Indonesia bagangon niya, nagkaigwa na ning anarkiya kanakalis na mga simana. Duman baga sa Indonesia, ang issue halos puro pareho man digdi sa tuya na so mga legisladores, so membros kang parlamento, naglalangoy sa yaman. Ang sweldo harlang kawon, milyones, mantang so tao, tios. Dahil na tios yung mga tao nagrally, they took the matters into their own hands. Sagkod na, piglusob na sa mga harungkan, mga members kang parlamento, sinurulo, pinagdistroso, inarabasan, ay takong may inabutan duman na mga members kang parlamento sa mga harong ninda, pwedeng ginaradan ito. Mahabuta man mag-abot sa araw kayan. Let us observe rule of law. Yan ang mga saro sa putok na bareta duman kaso bago sa hearing. Now, uni naman, kanakaagi bagang aldaw, si Jinggoy, si Senador Jinggoy. Kan pipuro pulpog ining si Assistant Engineer Bryce Hernandez. Garo niya na baga halos, sabi kan termino kan mga nasa kanto, halos sibaon niya na. Di pasupgan. Ilan yung mga sasakyan? Ilan yung pinapatalo mo sa kasino? Suasta bagang urag-uragon si Senador Jinggoy. Anong nangyari mo niyan? Buiniltadahan man siya naman, duman man sa House of Representatives, the same person na mumusmus ni Senador Jingo Estrada, si Assistant District Engineer Bryce Hernandez, biniltadaan man siya, igwanin mga retrato, nakairibanan
ni Senador Jinggoy Estrada, so district engineer na nasa kontrobersiya man ngunya na pinag-akusara na iyon na nga niyan na nagdilin siya sa flood control ng milyones, bilyones. May mga retrato kay Riba. Unin naman tabi sa tuyang take dyan. Millions and millions ang pwedeng interpretasyon kang retratong itong ipinahiling. Dahil na naman ening probative value patabi pag-abot sa korte. Nya sisay, maski sisay baga, lalo na ini mga prominenteng kunyan, mga prominenteng personalidad, mga senadores, kung ikaw baga mo okasyon, maparetrato, lalo nga nauso na bagang retrato sa cellphone, bada video, dahil mo na kaipuan pang magpa-develop, sabi ka magpa-develop, using yung Kodak, maretrato ka ngunyan, mapadevelop ka, sa aga mo pa makuha si retrato, ngunyan dahil na, retrato ka cellphone, wakawak na sa bilog na kinaaban, high definition pa, ang retrato. In a picture, speaks of millions and millions of interpretations. Dahil na naman yan yung probative value. Kaya kung gura ano suurag-urag ka ito ni Jinggoy kaswapon, pigmumusmus niya ning si Bryce na Hernandez, pigi-insultar, ilang nga yaman kuan mo. Ilang may ebidensya ipakita sa'yo, huwag kang magsinungaling. Ilan ang pera mo? Ilan ang pinapatalo mo sa kuan? So talagang kuan, siga-siga si Bryce. O ngunyan, siya man subiniltadahan na si Jinggoy. Kaya, to duman. So hearing sa Senado kay Bryce, makunyang kita, uy, si Bryce, korupto talaga. Si Hernandez, korupto. Pagbalik man ni Bryce, pag duman man ni Bryce sa kwan, ni Engineer Bryce, Assistant Engineer, District Engineer Bryce sa House of Representatives, buniltadahan niya man si Jinggoy na Estrada. Kung gura ano suugop-ugop di Jinggoy, iyo masugop-ugop niya ngunyan kadidepensa kang buhay niya. So ano na naman ang satuyang naukudan duman? Balikan ta, so sinabi ta kasubago, we should not always jump into conclusion. May ipinahiling na retrato. Ano man na retrato? Pag-abot naman ka sa korte, dahil maning probative value yan. Unless na itong nagpahiling kan retrato na nag-iibanan si District Engineer Alcantara, so piga akusaran mo niya na nagdilin siya, buda si Senador Jinggoy Estrada, unless na igong ipahiling na ebidensya na talagang kuminorakot ini si Jinggoy gamit ining si Alcantara. Naukuda na nindot tabi. Ito naman sa pagkasubago sa hearing, maluwas naman sa bareta pati ngunyan sa mga TV and ngunyan nag-circular na sa mga news feed online. Ma-conclude na, kuwan man pala si Jinggoy, saro man pala ng imbulto. But basing on that picture alone, tabi, pag-abot sa korte, dahil yung probative value yan. Picture is a picture, but it is subjected to millions and millions of interpretations. Sabi na nga picture speaks so many interpretations. Kaya, ang sabi ta, balik ta naman duman. Na-amuse kita kaini na mga nangyari dyan sa Senado, buda sa House of Representatives. Na-amuse kita ta, iyon na nga niyan, and na-edukar kita, na nabubuting kayan, ining mga pigasabing mga anomalya. Pero, let us, sabi na nga ni, magkuhan kita intelligently, tanganing makuha tananggad, so tama. And ang pinaka-the best ka ang tabi, pag nagparahaloy na yan ako na yan, masawa ng tao, ang pigahagag yan kan tao is, kung igwa talaga nin mga makusog na ebidensya, para kipa, isa ngat naan sa korte. Tatotal ano pa man ngunyan sa bilog na Pilipinas, igwa na ning opinion ang mga tao. Opinion lang public opinion, na guilty na yan ng mga pinag-arakusaran na yan. Pero pag-abot sa korte, bako po basta-basta yan, tabi. Kaya, ang kwanta digdi, sa kalo yan, magduwa-tulong si manan ng hearing, na daay maning naakusaran. Sa bagay, igwa na baga ning resulta, So, District Engineer baga kan, ito, Laguna or Bulacan, si Alcantara, tinangkas na, may kaso ng pighampang. Inda ko ning si Bryce Hernandez, so assistant di, kung tinangkas naman, may kaso na, yan ang magayon. May kaso na, papanimbago na sinasalay. Tayo mga hearing na ini,
Diyan man minalos pati sa mga sistema kan ibang mga kongresistas, Puere de los Ubos, buda mga senadores na parang grandstanding na lang eh. Aram ninda pa nung may live coverage nationwide, buda worldwide, maski baga hapot, sabi nga ni kanabasa ta, shallow, hababaw. Mako, yan natabi ang kan ha. Sabi digdi 4998. Yan ang tawag sa wag na wag mo kakalabanin ang may screenshot. Ay nako. Ano tabi? Na okay na ito na binsir na kamo tabi. Ano? Sabi man ni Frumencio Bernal de Fort, bay nakaan tamakulog sa bangs. Ano tabi nako anin do so konyanta. So sa toy aso nasa kaya naman ni maray tabi. So pag tratar niya to kan impormasyon na ini tabi, masabi naman siya, surog mo ngayon na naman sa mga arog. Paano ba ko? So interpretasyon na gusto mo, anadangog mo. Tuminahaw kita duman sa tama sa naman. Ano po? Leksyon ta na yan. Na mga nagkakahirling ta. Mantang naghihiling kita sa television kan mga hearing naan, let us be analytical tabi. Ano po? Dipisil baka, sabi nga ni ka sa tuyang listener, pipasakay sa nakita muro-muro na. Kaya kung nigo mga kunyan, ebidensya, isangat ng kaso. No? Alas 4:41 na baga Chief Tekramir, nag-utang ako sa imo, ika natabi dyan. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Salamat Chief Tech Ramir. Igwa pa kitang sarong istorya pa dyan sa luwas. Si Padig Jomar Mana sa linya. Hali duman sa Premier Distrito. Jomar Bien on the spot report. Pading Jomar, maray na hapon man tabi. Please go ahead. Salamat, Pading Pio. Maray na hapon sa mga tarantabay. Dai na nagkaoro yun, Pading Pio. Dai na nagkao yun sa mayor's office. Buda. So, sarong komite ba sa sanggunian panlungsod? Nagbanggaan na. Kinorontrahan na. Anong nangyari? May ginusto si Mayor Rebra guys. Langkawan tangaya ining honorarium kan mga job order na bagong maglaog from the existing 310 per day. Gusto ko nga i-gibo na ining 350. Dagdagan maning tag 40 pesos. Iyo. Okay. So mga bagong maglaog yan ha. Roger. So, primero pa sana pansali de baga kang administrasyon nagbarago ang ki job order. Iyo. Pag-abot sa committee bakan appropriations, kagawad Rainier Borse. Dahil na ko yun. Iparinisintar kang sa human resource. So, request ni Mayor,
na itaas yan. Sabi ni Kagawad rin Borse, ay, ano ba na style ngayon? Sala, di pwede yan, di pwede. Binara ni Kagawad Riner. Ano man niya di pwede? Di pwedeng sinda sana. Dapat ngayon, itas tama sa mga datihan. marayman. Mo nagiriwal na. Walang iriwal. Pero yung gabos, yung kaya, di sige, fight. Pwede pala, basta gabos. Ana pag-ururunan, so, dating 310, kan mga baguhan na mga job order, magiging 350. So, 350, kan mga nagserve na nin 1 year and above, na dati ng iyong existido, na 350, gigibo na 380. Talaga kung may increase o baguhan, ikaw man dapat sudatihan. Ikaw ang increase sudatihan. After 1 year, so mga baguhan na nag-350, magiginama na 380. Mapapareho na sinda. Roger Ronda. Iyan kung diretso sinda sa appointment next year. Kundi sinda magparabata, stricto si Mayor Ibra, guys. Iyo. Pag ika ngaya, ang trabaho mo, so magkolekta sana kang honorarium, rimatika. No renewal. Di ka makakatana ka itong pareho ng 350 at 380. Hanggang dumakita ng 350, out ka na. Out ka na. Sikon kay City Councilor Rainer Borse sa pag-report niya kang komitiba, so napag-urulayan sa komitiba, kasubago, na iyon na ito, nabilog ninda, matapos na iproponer ni Mayor Ray Bragais na taasan nin gibo na 350 itong honorarium kan mga baguhan na magralaog pa sana sa City Hall, asin isa abay iparehas ang sweldo o ang honorarium duman sa mga datihan na 350 naman. Sigun kay Borse na nag-uyon o naging paborable lugod sa gabos ang Orolay sa rason na apuera kay itong so pagtaas kang sa mga baguhan, itataas naman sa mga datihan, nagigibo ng 380. Na sa iya pang ipiag-report ka sa bago sa iyang sinabi na kung maplan sa gabos ini, dahil lang ini ilalaog duman sa aprobaran nindang supplemental budget sa lalo sa mga masunod na session, i-implementar na ang honorarium increase starting September 16. Tentative kung warang problema. Gusto sabihin, pag sweldo ninda sa katapusan, itong kinsenas na nakaagi, halangkaw na ang sa indang honorarium. Yan, very good. Yan, panipiyon, magandang na barata, Jomar Bien, DCG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya haliman diyan sa Premier Distrito kan Albay sa Tabaco City. Tatanems. Igwa pa. Dahil ko nakaabot tayo na nga nito. Pero pagkabanggi, tamaray sa panahon, nakadiretso ko naman karaatis yun. Kaiwa ko si John Napolis, buda si Jerome. Sa duman talaga sa Indo, Isus Maria, pagkuhan, bata uto na ko sa may Capitol, pagbalik ko sa boarding house, dahil na ako nakaluwas. Nata man daw ito. Dahil man ako nakaising may madumang pala na grupong di auto. Dahil man ako pigpaisi. Bako, sayang man. Dahil bali. Duwang bis ko ta kumakalibre sa pagkaon. Nangyari, sarong bis na kiraatis yun sana. Dahil man ako pinaising may grupo pala duman na may auto. Dahil magkita kasabay sa grupo. Pagali ko digdi, nagturutagiti na. Nagapit ako dyan ki Dr. Lo. Susa ko yung braso. Paghali ko, yun nag-ura na. Paspas ko, Albay District. Sudik room, yun, taon-taon, yun naman ang ganda. Ako nakakaluwas na. Paano nakaan? Sayang, ay bali. Pagkahapon, tabaray sa panahon, dumana kita ki Atisyon. Yan. Banggita, yun na ito, maray na sa panahon. Yan. O di, salamat tabi sa kunyan, sa
kay Atisyon, piyesta kaso hapon sa Nuestra Señora de la Porteria. Ang masunod naman, Ligaspi. Yan, si Say daw lang ang pwede sa Ligaspi naman. Magkaroon libre lamang sa pagkaon naman. Katipid baga, 95 pesos ang kaon ng ganyan baga paminsan tatanems. Ay. Hilinga daw tabi tatanems kung pwede na kita magpaaram kung igwa pa ng espasyo kung nganing an sa tuya dyan na akuan. Uy, dahi pala ning kuan tatanems susuti bita. Dining kon yan. Dining pasali, dining now showing. Maray nga ni ita supando ko bako man na maputio naman. En tabi ha. Uso ko nagdarang og kasubag. Hay na dayon na baga nag-text kung binsido ka mo duman sa satuyang kuan. Pagtukar kan isyu o kan istorya, di lamang ka muna kung ano man kung tama na ito o daay pa. Abi dyan. Ay, dyan sa atangon yan sa Facebook tatanim. Adi, kung ano-ano. Gun mo an. Pati baga si kunyan, si ano ini? Si Director Eduarte Virgilio, nadali man baga pigpangaranan man. Tapos ito nga ni iso sa Senado baga so mga pagbina-questioner sa mga diskaya paguna mo mga urag-uragon sa Rajingoy Buda sa Rajoel na Villanueva. Bunil tadahan man ngunyan. Singin siya naman nag-ugat-ugat kadipin sa kambuhay ninda. Nailing mo tatanems yung decorum ni Jinggoy baga pag mina-questioner paano ade. Mauyam ka man sa totoo. Pero igwa man kita ning benepisyo ta may minabutwang informasyon. Pero the manner na kung baga siya minakon gari sana minalamong takning istambay na kung ano man na ngunyan siya man na so nagmuda pati so preskon baga nagmuda nging hayop na yan nagmuda kay ito live preskon nagmuda si Jinggoy Estrada saro tig para questionar so pagboda ni Congressman Pido ining si Jinggoy na taday no pigkukondinar si Digong gunmuan pwede na tatanems tabi o di paano kayan mawiwi mo na ko mabulta kita taon-taon sa bareta salamat kan sa inyong pagantabay Nadagog nindo ang mas pinagayon